Apni khan etu gari khan loi kena jaise, kotha tahan sob auction laga gari ase, army khan laga gari khan he thake de etu. Bishi bhag army laga gari ase, auction laga gari to army khan laga thakibo. To tahan auction laga gari loi kena nijor banai, banai kena nijor yate para sell kuri ase tahan. To apni khan bi eneka gari loi kena yate para purchase kuri na jaise, aru bikabole mon ase, tahan to actually nohole hoile bi apni khan logote customer logote contact korai dibo paribo. Moi ahi kena ase Universal Motors te. Old stock khotom hoi kena new stock ahi kena ase. To new stock te ami apni khan ke gari khan share kuribole ase aji. To sai sabi, gari khan to bishi bhal bhal gari khan yate rakhi kena ase. Moi apni khan logote share kuribo sob aji. Etu khan bi new stock te ase de gari khan bi. Apni sabo pare ase. Sob new stock, old stock khotom. Apni khan iman gari loise etu para. To pura la stock to khotom hoi jaise. Etia new stock ahi jaise. To etu la update to aji dibo. Hello family member, keneka ase? Hope kuru apni khan sob ghor manu khan bhal ase. Aru moi apni khan karne bishi new update aru gari khan loi kena ase. Gari khan la update, Gypsy khan la bishi update manu bishi mangi thakise. To moi Gypsy la update aru loi kena aise apni khan osor te. Poila la stock Universal Motors te thaka to sob khotom hoi jaise. New update khan he ase etu. Gari khan to new update khan ase. Bhabna nokoribi, etu old update khan ase, new update he ase. Aru gari yate bitor te stock to bishi rakhi kena ase. Tahan yate to gari khan to bonai, bonai kena sell kura laga ase de. Gypsy auction laga gari khan bishi ahe nohoi. Etu auction laga gari khan he ase sob. Auction laga gari apni khan bisari ase koile to yate Gypsy khan auction laga gari pai jabo. To one by one ami apni khan ke dikhai thakibo gari to. To first of all, etu la area la address moi last time bi apni khan koise. Thik etu address to apni khan Assam Karbi Anglong Khatkhati Gautam Bosti te ase etu area to apni khan sabo pari ase. To etu yate aha piche te apni khan yate contact kuribo paribo, screen te dia number te apni khan contact kurina yate ahibo paribo. Apni khan area najane koile to phone number dia ase screen te, etu phone number te flash hoi ase, dikhi ase apni, etu phone number te apni call kurina yate visit kuribo paribo showroom te, address najanise koile. To moi aji one by one aji la gari la update ki ase, car khan notun ki update ahi kena ase, etu apni khan logote share kuribo. Chalo, let's go. Apni skip nokorina sai dibi, aru moi la channel te first time ase koile like and subscribe, share kori dibi, aru poila para sai ase koile watch kori dibi koina janise. Aji hodai enika gari khan, bhal bhal gari khan apni khan ke dikhabole ase. To aji bi moi loi ahi kena ase Universal Motors te. To gari khan chalo, let's go. Moi one by one price kene ki rakhise brother khan para, to tai logote hudibo. Aru customer la review keneka thakise, keneka ahi kena gari khan keneka thaise, etu la price apni khan sosta dise na, etu bi hudi sabo brother ke. Chalo, let's go. Gari tu sabo pare ekdam best condition te etu gari yate rakhi kena ase. Eman sunder, apni khan sabo paribo. Aru moi aru dikhabo apni khan ke. Etu bi ekta rakhi kena ase, bhal condition te. Gari aji Gypsy khan la apni khan ke update dibole ase. Etu sabo paribo apni khan auction la gari, 100 upor te plus rakhi kena ase. Yate tahan banai kena yate sell kura la ase. Gari tu stock tu apni khan sabo pari ase. 100 upor te ase. Stock dikhi ase apni khan. Yate sabi. Dikhi ase? Stock tu bishi rakhi kena ase de, Gypsy laga. Apni khan sabi. Yate likhi kena ase na, Delhi Police. Eneka bishi auction laga gari bishi rakhi kena ase. Tahan yate para bonai kena keneka sell kore, aji apni khan la etu la update te moi dibo. Aru apni khan kunba Gypsy lobole mon ase koile, bhabna kuri ase Gypsy lage, to yate pai jabo Gypsy. Aru stock dikhibi, tahan la Gypsy la eni rakhi kena ase etu khan. To kunba lobole mon ase koile, moi aji one by one apni khan ke details dikhabole ase, share kuribo, skip nokorina sabi, aru dikhabo apni khan. Khan toh yate para ready kura laga ase. Etu ekta dangor ekta garage ekta ase, apni khan sabo pari ase. Yate toh stock bishi rakhi kena ase. Aru gari bi bana bi yate banai, aru yate para apni khan sell kuri ase. Toh gari te apni khan Gypsy khan la recommend thakishe koile, Gypsy yate bishi pai jabo. Apni khan sabo pari ase yate. Pura yate garage toh, yate garage ase de etu. Aise mohan la osor te, brother, kenika ase? Ekdam bhal ase. Bhal ase na? Hoi, bhal ase. Bhal, bhal, bhal. Aru aji gari khan new update khan ahi kena ase? Notun gari ahi kena ase. To, brother, purana stock tu charta pasta nishina ase. Baki sob bikai dise, khotom hoise. Etia jiman ase, sob notun stock ase. To etu, matlab, kenika khotom hoise? Moi la video la through pra? Hoi, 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 hoi. Moi la through pra? Hoi, hoi. Acha, moi la through pra hoise, viewers khan ke koi dibo. To apni khan screen te dia number te? Etu te phone maribi, ami kiba koribo. Call kori kena receive koribo na? To brother, acha, Ahibole, takhan aise koile apni la contact te ami number di kena phone marise koile ami etu khan te olop solop negotiation kuri dibo, dam para 5-10 hajar komti kuri dibo. 5-10 hajar komti kuri dibo. To apni khan huni ase, viewers khan, tai moi la through para aise koile 5-10 hajar ami komti kuri dibo. Komti kuri mon khushi kuri kena dibo. Komti kuri na dibo. To hodai dekhi, apni bi, tai bi koi ase, moi la update dia to gari khan la poila la stock to khotom hoi jaise. Etia new update ahi kena new update aise. To etu la update aji kene ki dibole ase gari khan, moi ke stock to poila first to gari to etu ki asile? Etu Hero 3 ase sabi, Hero 4 ase, etu purana stock la ase. Acha, purana stock la. Etu purana stock la ase. Purana stock. Etu la price? Etu to price to poila nisina ase. Acha. 520. 520. Hoi, 2018 la ase. Acha, acha. Etu ase notun stock. Etu new stock te ase na? New stock ase. New stock. Hero 3 ase. Acha. Etu wala Hero 3 ase. Etu la dam ase apni la tu 420. 420. 420. 420 rakhi na ase. Ekdom seat, ceiling, fan, sen all complete kori kena ase. Apni dikhai dibo gari khan to moi. Apni sai lobi. Gari khan to ekdom bhal ase. Etu khan gear, engine box khan to seal thakibo la? Sob. Ha? Main gear tu seal ase, special seal ase. Acha. Engine la tu besi bhag tu head khula thake, kile mane head tu khulibole lage, engine seal nai. Acha, etu khan tu sob auction la gari ase na? Sob auction la gari ase. Sob auction la gari. Sob auction la ase. Apni khan la tu stock kiman thakibo? Etia ase 100 uporte ase. 100 uporte ase. To dikhai dibo aji to. Aji to dikhai dibo. Etu bi notun stock ase. New stock te ase. Hero 3 ase. Hero 3. 410 ase. 410, 4 lakhs. Etu la sabi, etu la bitor tu sai lobi, ekdom good condition ase, seat ceiling bonai kena ase, eku kam nai gari te. Hoi, apni khan sabo paribo, seat ceiling khan sob silai kena ase, ekdom apni khan banabole karne direct gari lobi, cholai thakibi. Cholai thakibi. Aro alag eku koribole nai. Aro yate aro ekta ase. Etu bi notun stock ase. New stock. 390. 390. 390. 390. O sabi, etu la bi seat ceiling apni khan to sai lobi. Sabi. Ekdom okay ase. Etu gari bi okay ase na? Khali tyre khan tu, etu khan tu option la tyre ase, etu khan tu bodli koribole lagibo. Acha. O sabi. Sabi, seat ceiling khan pura ekdom brand new te gari tu banai kena ase. Etu la price kiman rakhisile? 390. 390. Kiman sal laga asile? Etu 2012. 2012. Hero 3 na Hero 4 asile? Hero 3. Hero 3. Etu ekta ase Hero 3, bhal condition te apni sabo paribo. Etu tu purana stock la ase. Etu purana stock la ase na? Hero 3 ase. Hero 3. Etu la price tu kiman thakisile? Etu la price tu kiman thakisile? 390. 390 thakise. Etu tu apni khan jani thakibo, purana stock te etu bi ekta ase. Etu notun stock ase, Hero 4. Stock te ase. Hero 4 ase. Hero 4. NL 07 registration kori kena ase. Acha. Etu wala. Kiman price rakhise etu? 550 mange. 550 mangi kena ase. Seat ceiling sob bonai kena ase sabi. Etu sabi, seat ceiling khan to pura sai lobi. Pura ekdom bhal para banai kena ase. Dashboard khan to, etu khan to original ase. Original ase. Original dashboard ase, polish marile ekdom black hoi jabo. Oh, black hoi jabo. To sabi, etu ekta bhal rakhi kena ase. Aru yate ekta ase, etu bi old stock laga thakise na? Oh, etu old stock chari dibi aibi. Etu old stock laga thakise. Etu chari dibi. To ami dikhai dibo apni khan. Etu la dam ase. Etu bi new stock ase na? Hoi, hoi. 420 ase, registration kori kena ase. Etu registration kori kena ase na? Ha. NL registration ase na? NL, NL, NL. NL registration. Hoi, hoi. Khali ahi. Besi bhag to etu khan sob to NL registration. Sob NL. Bahar laga thakibole na? Hoi, etu bi ase. Hero 3 ase. Hero 3. Etu process te ase. Registration. Process te ase na? Etu ase apni air force la ase, air force la thakisile hard top, ami soft top bonaise. Acha, acha. Etu la engine gearbox seal ase. Etia bi engine gearbox seal ase. Sai lobo. Sabo paribo apni khan. Etu sabi. Engine gearbox etia bi seal ase. Apni koa nisina apni khan ke dikhai di ase gari to. Ekdom good condition te rakhi ase. Etu bi 420 ase duita bi. Etu laga? 420. 420. 420. Etu asking price ase. Hoi, hoi. Negotiable to hobo. To apni khan etu asking price rakhi ase, negotiable hoi jabo, eneka nohoi, fixed price nohoi tahan. Hoi, hoi. Aru screen te dia number te phone maribo. Phone maribo kena ahibo. Etu number te screen te dia to apni laga ase. Ami la ase, ami la ase. Ami la ase. Etu ase purana stock la. Etu purana stock la ase. Hero 4 ase. Hero 4 ase. 2018 model. 2018 model. Etu la price kiman ahisile? 520. 520. Hoi. Etu to all stock laga ase. Koi dia ase apni khan kuntu ase, total mohan lote charta all stock laga thakise. Etu khan sob new stock laga. Hoi, hoi, sabi. Etu Etu khan yate jiman ase sob Hero 3 ase. Hero 3. Hero 3 ase, etu khan la dam ase khali utu la 420 ase, etu khan to 390 ase. Sob 390 ase. 390 etu khan. Etu khan sob 390 ase. Hoi, manga dam ase, negotiable to ami kori dibo. Negotiable kori dibo. Kori dibo. Etu wala NL 07 ase. NL 07. Etu bi registration hoise. Acha. Etu wala 420 ase. 420 ase na? 420. 420 ase etu. Gari khan to olop letra ase, kile mane ami servicing nokore. Servicing nokore. Servicing nokore, besi olop letra thake, nohole servicing kora piche te ekdom safa hoi jai gari. Safa hoi jai. Pura safa hoi jabo. To etu khan sob ceiling, seat sob, seat, sob ase na? Ceiling, paint, sent sob mari kena ase, all mari kena ase na? Hoi. To apni khan gari khan sabo paribo. Etu khan sabi. Jiman dikhi ase sob price to kiman rakhise etu Hero 3 ase na? Hero 3 ase, 390 ase. 390. 390. Etu 390 pura apni khan yate loi jabo paribo. Sabi bahar te jai kena moi dikhise alag alag showroom te bishi dikhise gari khan to olop to dam to olop high thakise. Hoile bi tahan logote stock to bishi rakhi na ase. Etia bi ase, 100 upor te ase. Etia bi gari aro bonai ase. Aro banai ase. Aro bonai ase, eneka notun gari bonai ase, seat, ceiling bonai kena all complete bonai ase etia, aro 10ta nishina hoi ase. 10ta nishina. Hoi, ami khan to hodai mohina te 35 upor te gari boni thake. Banai thake. Hoi. To koa nishina moi apni khan ke gari la details update di dise. Brother para koise, apni khan etu gari khan loi kena jaise. Kotha tahan sob auction la gari ase, army khan la gari khan he thake de etu. Bishi bhag army la gari ase, auction la gari to army khan la thakibo. To tahan auction la gari loi kena nijor banai kena nijor yate para sell kuri ase tahan. To apni khan bi eneka gari loi kena yate para purchase kuri na jaise aru bikabole mon ase, tahan to actually nohole hoile bi apni khan logote customer logote contact korai dibo paribo. To kunba lobo koile to apni khan logote milai dibo paribo tahan. Eneka hodai gari la Gypsy la update moi di thakibo. Moi la channel te subscribe kora nai koile subscribe kori dibi aru follow kora nai koile follow kori dibi. Eneka hodai update dibole ase moi Gypsy khan la gari khan la update dibole ase. To aji la information kene lagise, apni khan bhal lagise like and subscribe share kori dibi aru Facebook page te sai ase Hello Dimapur to follow kori dibi koi na janai di ase. Apni khan follow nokore video sai kena chari de etu bishi bia lage kele subscribe korise koile aru follow korise koile poisa nalage brother khan. Moi etu ekta apni khan ke humble request ase. Aji la video te iman tak thakibo. Thank you for watching. Love you everyone. Purana stock khan tu sob khotom hoise. Etia notun stock ahi ase. Acha. Notun stock etu khan jiman dekhi ase sob notun hi ase. Khali charta na kiman ta ase purana stock la. Ami khan jiman ase etia bi bonai ase, hodai bonai thake etu khan tu. Hodai mo hafta te tinta charta ami khan la bonai thake. Bonai thake. Bonai thake etu khan tu. Sob auction la gari khan ase? Sob auction la ase. Auction la gari. Sob auction la ase. Registration, insurance sob apni khan? Sob, sob, sob hoi jabo. Apni khan hi kori diye? Kori dibo, kori dibo. To etu khan apni khan bi brother para koise registration koribole apni khan tension nai. Apni screen te dia number te. Etu number te phone maribi. Phone number. Ahi thakibi, ahi kena gari sabi. Gari sai kena apni khan to loi thakibi, one test koribi, bhal pora cholai kena sai kena apni khan loi jabi. Hoi. Eku problem nai, chuto muto problem thakile etu to ami bonai dibo. To etu apni khan laga garage te ase, tension nai. Hoi, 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 ami khan laga nijor laga garage ase, tate gari sell kuri ase, service bi bhal pora di ase. Hoi, hoi. Aru apni khan moi dikhise tate bhitor te modify bi kuri ase. Hoi, modify bi kuri ase, modify kuri ase. Etu khan sabi bumper tu, etu khan tu ami khan nijor modify kuri kena ase, etu bumper apni ke dekhaisile, aibi, dekhai dibo. Oh, sabi, etu khan bumper na? Etu khan bumper ami khan nijor modify kore. Etu khan na? Hoi, hoi, nijor modify kori kena ami khan kiba kore. Acha, acha, acha. Etu apni khan dekhise, kunba manu gari yate para loise, aru apni khan kotha kotha gari loi jaise, 6 mohina cholaise, etu piche te apni khan logote exchange kuribo koile to exchange kuribo paribo? Asol tu ami khan tu kile mane public la gari khan tu noloi. Public la? Public la gari khan tu noloi, army la hi loi. Army laga loi. Army la loi. Hoile bi kunba manu bikabole mon thakile lagile eku nohoi, ami khan tu customer milai dibole paribo. Acha, acha. Ene koribole pare. Etu bi service ekta bishi bhal ase apni khan la. Manu ekjon ekjon ke modot koribo. Hoi, modot koribo lage, hoi. To apni yate para gari kinise koile tahan modot kori dibo paribo apni khan ke. Hoile bi tahan to private gari khan noloi. Noloi, etu ase problem. Private gari to noloi. Apni khan aibi lagile showroom visit kori tahan ke kobi sell kori dibole manu milai dibo. Etu to ami khan to milai dibo. Customer to bishi thake apni. Hoi, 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 etu to milai dibo. Bishi Assam te moi jana to Karbi Anglong te apni khan laga. Hoi, hoi. Bishi ase gari khan. Hoi. Aru bona service bi bhal pora di ase. Hoi. Chalo, thik ase. Aji moi apni khan ke update dia to etu khan gari khan dikhi ase. Sob stock khan la new update di dise. Aru apni khan screen te dia number te call kurina ahibo paribo. To koa nishina moi apni khan ke gari la details update di dise. Brother para koise, apni khan etu gari khan loi kena jaise. Kotha tahan sob auction la gari ase, army khan la gari khan he thake de etu. Bishi bhag army la gari ase, auction la gari to army khan la thakibo. To tahan auction la gari loi kena nijor banai kena nijor yate para sell kuri ase tahan. To apni khan bi eneka gari loi kena yate para purchase kurina jaise aru bikabole mon ase, tahan to actually nohole hoile bi apni khan logote customer logote contact korai dibo paribo. To kunba lobo koile to apni khan logote milai dibo paribo tahan. Eneka hodai gari la Gypsy la update moi di thakibo. Moi la channel te subscribe kora nai koile subscribe kori dibi aru follow kora nai koile follow kori dibi. Eneka hodai update dibole ase moi Gypsy khan la gari khan la update dibole ase. To aji la information kene lagise, apni khan bhal lagise like and subscribe share kori dibi aru Facebook page te sai ase Hello Dimapur to follow kori dibi koi na janai di ase. Apni khan follow nokore video sai kena chari de, etu bishi bia lage. Kile subscribe kurishe koile aru follow kurishe koile poisa nalage, brother khan. Moi etu ekta apni khan ke humble request ase. Aji la video tu iman te thakibo. Thank you for watching. Love you, everyone.